Salvemos la Naturaleza por Marissa Divi. Hola, mi nombre es Marissa. Mi organización se llama Tierra Limpia. El primer problema es la contaminación de la tierra y el aire. Es un problema porque causa problemas de salud. Espero que mi organización ayude a eliminar la basura. El segundo problema es la deforestación. Es un problema porque estamos perdiendo bosques. Espero que la organización Tierra Limpia plante árboles. El siguiente problema es el cambio climático. Es un problema porque la tierra se calienta. La Tierra Limpia ayudará a eliminar el cambio climático promoviendo el ahorro de energía. El último problema es contaminación oceánica. Es un problema porque la vida oceánica no está equilibrada. Espero que la organización Tierra Limpia limpie la contaminación eliminando el plástico de las playas. Tener la tierra limpia es importante para nosotros y para nuestra familia. La organización Tierra Limpia está ayudando a mantener nuestro mundo saludable. Por favor, ayuda a la tierra.